and welcome to the channel. My name is Georgia and today I'm going to be watching episode 2 of Last Twilight. I really loved the first episode. I thought it was a really great setup for both of our main characters, and I am super intrigued by some of the dynamics they have, especially with Day and his brother. That whole feud kind of thing is really intriguing me because he seemed to be really disdainful towards his brother, especially being the one that has to look after him. So there's clearly something deeper going on there because he's much ruder to him than to his mum. Also, I really liked that Mork is still friends with his ex-girlfriend. I think that's a really mature friendship that's being portrayed there, because some people can be friends with their exes. They don't have to be an evil character. Time will tell. She could turn out to be the evil ex-girlfriend trope kind of character, but I really don't think so, seeing as it is a PR project. But it gave a really good backstory to both Mork and Day, showing us the pain that they are living with every day. Mork had a sister that killed herself, and she was the one that practically raised him because both of their parents died, and she really wanted to earn money for his future, but then when that failed, she was driven to suicide. Mork doesn't seem like he has processed those emotions at all. He's still angry at her, but he that's like the first stage of grief, isn't it? Anger. He hasn't quite got over that stage yet to go through the whole thing of like actually getting over it. I think it's evident that he still lives with it to this day, what with all the business with her car, and he wanted to just get rid of it because he's still angry. But if he really thought about it, there's no way he would want to get rid of her car. So I think that guy that works at the garage that said he would hold it for another 6 months until he can pay for it did the right thing there, and I respect him for being so nice about it. Day, obviously, he has lost a lot of his vision following a car accident, so his life has completely changed. We're a year on from it, and it doesn't seem like he is happy at all. You would think after a year maybe he would have gotten used to it, but no, it seems like it's just as much of a struggle as it would have been on day one. Nothing has helped him accommodate, and I really think his family need to step up. They are not very good at accommodating him. They do everything for him, and Mork seems to be the only one that is giving him that tiny shred of independence. He told him to come and get his library membership card when his brother or his mum would have just stepped up and got it for him, but he was like, no, he can do it himself, and he made him do it. And I think that is one of the things. It's the lack of independence when you go through something like this, and his family have kind of been facilitating that. So I really am excited to see Mork in his new caretaker role, and hopefully bringing Day out of his shell more and giving him more independence, because I think that's something that he really needs, and I'm so excited for it. คือเรากำลังหาคนดูแลเดย์อะเดย์เขามองเห็นไม่ชัดการมองเห็นของเขาเหลือแค่ 20% คุณหาเงินได้วันเท่าไหร่แม่ผมให้คุณ2 เท่าเลยคุณเก็บเงินคุณไว้เถอะปากล่อตีแบบนี้ได้ใช้เงินหาหมออีกเยอะ That is such a deep dig when you think about it. นะคะจนกระจกตาเสียแล้วหลังจากนั้นสายตาก็แย่ลงเรื่อยๆค่ะแล้วมึงคิดว่ามันง่ายนะเหรอฮะที่ต้องดูแลมึงเนี่ย That was scary. Oh, his knight in shining armor. ผมเก็บบัตรห้องสมุดคุณได้ของเขาให้เขาเดินมาหยิบเองไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วแม่คนนี้แหละผมชื่อหมอกให้เริ่มงานเมื่อไหร่ดีพรุ่งนี้เจอกัน Oh yeah, but I remember in the preview now he was speaking to someone saying that he thinks he'll quit within a week. So I'm like, oh, I thought he chose it because he had a connection, but maybe it really is just because he wants to see how long he'll last. Oh, she's still judging. ก็เห็นบอกให้แต่งตัวตามสบายไม่ใช่เหรอครับเข้ามาที่เนี่ย That is the most awkward picture ever, potentially. But
Why did none of them look happy in the slightest? ที่เนี่ยมีแม่บ้านทำความสะอาดให้ หน้าที่ของเธออะดูแลเดย์อย่างเดียวก็พอ เขายังชั่ว Oh wow, she's big เข้างาน time. 8 โมงเช้าเลิกงาน 6 โมงเย็นอาทิตย์ละ 6 วัน ถ้าวันไหนเธอต้องอยู่ต่อฉันมีโอทีให้ So that's a 60-hour work week. Wow. ที่ห้องทำงานฉัน ถ้าไม่จำเป็นอะไม่ต้องเข้าไป แล้วห้องเดย์ครับ ห้องเดียอยู่ฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนั้นนะคือห้องของไนท์ห้องของฉันอยู่อีกด้านหนึ่ง They have wings in this apartment. Oh my god. ที่นี่อยู่แค่3 คน ครับ ส่วนฝั่งนั้นนะคือห้องของไนท์ห้องของฉันอยู่อีกด้านหนึ่ง They have wings in this house. Oh my goodness. ที่นี่อยู่แค่3 คน Okay. ครับ อันนี้ Potential father trauma. Great. Looking forward สั to ญ it. ญา ถ้าไม่ติดอะไรก็เซ็นซะ แล้วก็เริ่มงานได้เลย I need to look it up for context. I hate that I'm like this, but I just really have to know. So time money really interests me. The reason I search things up all the time, feel free to skip this, is because when they talk about food and stuff, it always sounds so expensive when they say, oh, that's 30 baht. And then I look it up and that is so cheap in British money. And it would be in American money as well, all these other things, but I obviously look it up in my own currency. It sounds so expensive, but then it turns out to be really cheap. And so that amount of money that he is being paid for his 60-hour work week comes to 1,236 Great British pounds, which is basically minimum wage for a 40-hour work week. This is what I used to earn when I worked full-time in hospitality. Thankfully, I was only 18 at the time, so money wasn't a big issue for me. For working class adults who have their own families, home and everything, this is barely enough to scrape by in a month. So that being a lot of money to him is really fascinating to me, but it must be because things to buy are so much cheaper in Thailand. This is for a 60-hour work week, which is a lot. 10 hours over 6 days is a lot of working time. Thankfully he has a great job with the love of his life. In my country, if we earned that amount, that would be minimum wage, the lowest amount you need to get by, and yet that is so rich to him. I really want to go to Thailand someday and see how much money you spend in a day, because I actually think it would probably be cheaper to just eat street food and things all the time, but that's just literally just judging off these shows. I don't really know anything about it outside of that, but man, I'd love to go there someday and see the difference, because their takeaway food at least seems so much cheaper than here, and I'd love an excuse to eat more takeaways. หน้าที่หลักของเธออะคือคอยดูแลความปลอดภัยให้เดย์เขา แล้วก็เตรียมผู้เลือกอาหารการกิน สบายมากครับ ผมเป็นมือกับแก้มประจำวงอยู่แล้ว I love that he doesn't try and play up to it, the professional person she wants him to be. He literally is what he is. ถ้าฉันไม่อยู่ฉันจะทำทิ้งไว้ให้แล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็น เธอแค่เอามาอุ่นให้เขา ครับ แล้วมีอะไรอีกไหมครับ แค่นี้แหละ มันไม่น้อยไปเหรอฮะ ผมเคยช่วยเพื่อนเลี้ยงหมาเนี่ยยังต้องพาหมาไปเดินเล่นเลยนะครับ You're comparing him to a dog. ก่อนจะมาไปข้างนอกอ่ะ ให้มันออกจากห้องลงมาข้างล่างให้ได้ก่อนเถอะ เดย์เขาเคยเดินลงมาข้างล่างแล้วก็เตะข้าวของล้ม หลังจากนั้นเขาก็เลยอยู่แต่ในห้องอ่ะ Oh, gosh. So he's not just confined to his house, he's confined himself to his own room ชง now. กาแฟเป็นปะ Things are bleak. เป็นพี่ ชงให้แก้งดิ ได้ครับ Please. ไนท์เรื่องมอบอำนาจอ่ะน้องเขาโอเคไหม โหแม่ ถ้ามันยอมไหนอ่ะ ก็ไม่ต้องจ้างคนดูแลมาดูแลมันหรอก Yeah, I think he would be happy with anyone besides his brother, which is why I'm so invested. thank you อ่ะนี่ เอาอาหารไปให้เดย์เขาได้ละ แต่เขายังไม่ตื่นอ่ะ ก็ไม่ต้องปลุกนะ วางไว้ก็พอ ครับ I
ไม่ต้องห่วงมันหรอกแม่ไหนว่าไอ้หมอไม่มีอะไรหรอกแค่ดูกันแบดอะเชื่อไหนดิ งั้นแม่ไปนะจะเอาอะไรก็ไลน์มาแล้วกัน Oh, take it he doesn't know how to make coffee แม่ then. งแบดจริงว่ะ Just as he stuck up for him.เช้าครับ He is still asleep then. It's interesting showing these shots from his point of view because we can see the things that he picks up on. It's kind of his first insight into what his life is like. Fishy. I don't really know much about fish tanks to be honest, but is that a really dirty one or something? Why did he sniff it like that? All his past achievements are there surrounding him every day. The reminders. AKA the life that he's lost. That is sad. Oh, he probably can't read that anymore, can he? But that is a sign for him, isn't it, that he's not a confident person รอไอ้ anymore. มึง He won all these trophies and Don't lie awards, on Yana. but he's completely Yang. changed. เฮ้ย นอกจากกูไม่โดนไล่นะเว้ย กูแม่งได้ตังค์โคตรเยอะเลยมึงรู้ป่ะ นี่กูเพิ่งรู้เนี่ยว่างานสบายรายได้ดีแม่งมีอยู่จริง Ah. Hey. How did he เฮ้ย know? นะมึง แม่ มีอะไรครับ
ผมเอง คนที่มาเป็นพี่เลี้ยงดูแลคุณอะ เห็นบุหรี่วะ โทษที แล้วเนี่ยฝีมือคุณใช่ปะเนี่ย ผมเคลียร์ให้เอง จะให้เคลียร์ตรงไหนอีกปะ สายชาร์จมือถืออยู่ไหน อยู่ He นี่ cleaned it while he was asleep. ผมแยกไว้ให้แล้ว วันหลังจะได้หายเองง่ายๆ นี่ นี่มันสายชาร์จแท็บเล็ต Never mess with someone's system. โทษทีเดี๋ยวผมหาให้ใหม่อะแป๊บไหนวะเชื่อไม่หูฟัง ออกไปจากห้องผมไป คุณออกไป ออกไปจากห้องผม ออกไปไป แล้วทีหลังอ่ะ ห้ามเข้าห้องผมอีก เฮ้ย ผมแค่จะช่วยอะ ออกไป ออกไป Day is obviously being harsh, but I am kind of with him. Like, it is his room, it is his personal space. He should at least ask before cleaning it, even if it does seem like a nice thing to do. แม่งเอ้ย Even when ผม there's ก็อุตส่า mess, ห์หวังดี it's kind of organised mess because you roughly know where things are. งี่เง่าชิบหาย ใช่ป่ะมึงโคตรงี่เง่าเลย กูหมายถึงมึงนั่นแหละ เนี่ยเมื่อไหร่มึงจะเลิกนิสัยขี้เสือกสักทีวะ ของมึง กูไม่เคยนะเว้ย He nosed about his room for about 10 minutes. นี่กูจำได้เลยนะ ตอนที่มึงจีบกูใหม่ๆเนี่ย แค่กูบ่นว่าคอมช้านิดเดียว มึงเนี่ยเอาคอมกูไปล้างจนไฟล์กูหายหมดเลย มึงจำได้ปะ Oh. แล้วไงวะ Trying to do nice things always backfires on him. ไม่งั้นกูก็คงจีบมึงไม่ติดหรอก เป็นเพราะว่ากูสงสารหรอก แต่กูไม่ได้สงสารมึงนะ กูสงสารคนที่มึงจะไปจีบเขาอะ มึงไม่พูดไป มึงคอยดูอะขนาดมึงอะกูยังทำให้ใจอ่อนได้ คนนี้ก็ไม่รอดหรอก กูจะคอยดู Don't tell me that's his way of hitting on him already in episode 2. พี่โมย Gonna have to do better than that. ยกขาขึ้นดิ เปิดประตูให้หน่อยครับ ผมลงกุญแจมา คุณมนพี่ไนท์เปิดประตูให้หน่อยครับ P Knight. So Knight is the older brother. I thought Day มีใครได้ยิน was. ไหม Okay. เปิดประตูให้ผมหน่อย That changes my theories about their dynamic now. โหลเฮ้ย คน พี่เลี้ยงคนใหม่เหรอ ชื่ออะไรนะ ชื่อหมอก พี่ชื่ออ้น พี่ตาบอดอ๋อเข้าบ้านไม่ได้ดิ ใช่ น้องหมอกเดี๋ยวน้องหมอกลองดูใต้กระถางต้นไม้ข้างประตูดิ เจอแล้วพี่ ขอบคุณครับ นี่พี่ก็ทำงานที่นี่เหมือนกันเหรอ เฮ้ยไม่ สมาคมอ่ะเขาส่งพี่มาให้คำปรึกษา คนที่กำลังจะก้าวเข้าสู่โลกของคนตาบอด Okay. คุยเทเป็นกันแรก จริงๆก็หาได้เข้าฟรีอาทิตย์ละครั้งอ่ะ ไปเข้าบ้านดีกว่าไหม ได้พี่ แต่ผมไม่ชัวร์นะว่าวันนี้เดย์เขาจะให้พี่เจอหรือเปล่าอะพอดีเมื่อวานมีเรื่องนิดหน่อยวะ ธนนท์อยู่ไหน Oh, he loves him. โทษนะครับ
กินเลยไหมอ่ะ คุยก่อนคุยก่อน ได้ โอ้ย He's so not on his level yet. โอ้โหเว้ยตัวตึงอย่างที่น้องเดย์เล่าให้ฟังเลย เจอเบอร์นี้เข้าไปนะ แม่น่าจะเข็ดเรื่องพี่เลี้ยงไปอีกนานอะ แต่พี่กลัวว่าจะทำให้บางคนเข็ดก่อนดิ โอ้โหพี่รู้ป่ะ มาวันแรกอะก็จัดโต๊ะเป็นของผมหายหมดเลย ตอนเนี้ยผมยังหาสายชาร์จไม่เจอเลย ไม่รู้เอาไปขายหรือเปล่า เอานะ ขอแบบเนี้ยก็ต้องให้เวลาปรับตัวหน่อย ผมให้เวลาไม่เกินอาทิตย์อะเดี๋ยวก็ออก ไม่ พี่ใหม่อย่างเดย์นี่แหละ ให้เวลาตัวเองหน่อย พี่เข้าใจนะว่า การอยู่กับคนตาดีอ่ะมันไม่ง่าย โอ้โหพี่แล้วใครว่าผมอยากอยู่กับเขาอะ เอาก็ปกติน้องเดย์ไม่เคยจะบ่นเรื่องพี่เลี้ยงคนไหนพี่ฟังเลยนะ จริงเหรอ ปกติปล่อยให้พี่เมาส์อยู่คนเดียวเนี่ยฮะ He's already giving him เฮ้ย life. พูดถึงเรื่องเมาส์วันก่อนเว้ยพี่เล่นดินเดอร์ Oh. พี่เจอสาวคนหนึ่งเขาเป็นนักวิ่ง จริงปะเนี่ย พี่ว่าจะลองชวนเขาไปวิ่งดู ไปวิ่งหรือไปอะไร เฮ้ยก็ไปว่ากันว่าอย่างไรไหม นี่เสร็จแล้วเหรอ เรียบร้อยอ้ายสักที เฮ้ย มึงขอเซลฟี่หน่อยดิ ลืมไปว่าต้องส่งให้สมาคมดู Camera. Take picture. Button. อย่าทำหน้าหงอยนะเว้ย1 2ชีส See, this is the example of someone who has lost his vision, but is still so cheerful and so happy. Kind of the person that Day can aspire to be. No wonder Day was so happy to see him, because he's even like a bright light in this episode already. I really like him. He's so upbeat and he speaks about his life. He's doing normal things. He's going on Tinder. He's dating. He's still able to do these things, and the major shift is the hardest part. Day has stuck himself in that depression. He's isolated himself in it. And I think we're all prone to doing that. That is definitely something that I do. I think I look at myself, and if that kind of thing happened to me, I would probably be the person that wallows day after day forever without ever seeing the light at the end of the tunnel. It's easy enough to sit here and say that things will get better, but if something like that happens to you, it's so hard to see it that way. You can see that he is in constant pain. He's not quite got over that this has happened to him and how much his life has changed. He's in constant pain every day, and what he needs is someone to show him that life can still be worth living. There are still things to enjoy in the world. And I think having On as an ally, a person who has been through the same thing, he didn't actually say how long he's been blind. He could have been born blind. He stood as a registered blind person who is living a happy life, and Day can get there too. I think the worst part of it all is the grief of the loss of your old life. He needs to get over that grief, similarly to Mork and his sister. But it's that struggle of thinking, how can I move on and learn to live with this and be happy when before I had everything? It really does remind you that these things should not be taken for granted, because once it's gone, it's absolutely life-changing. โอเคจบสักที เฮ้ยพี่ ถามจริง ตาบอดจริงป่าวะ เฮ้ย อะไรวะ Do you not คนตา believe บอด it ก็ or มีหลายเวย์นะ something? เว้ยสกิลแค่เนี้ยจิบใครก็ทำได้ ถ้าเจ้านายผมเทพแบบพี่นะ ก็คงไม่ต้องมีผมแล้วมั้ง อย่าเพิ่งท้อสิน้องมอกเจอ่ะเขาเคยเป็นนักกีฬาทีมชาติ คนเคยมั่นใจตัวเองแบบนั้นน่ะพอต้องมาเป็นแบบนี้ ใครมันจะกล้าไปข้างนอก ทำไมอ่ะ ก็ตอนนี้มีผมดูแลแล้วไง ต้องกลัวอะไรอีกอ่ะ เขาไม่ได้กลัวสะดุดล้มนะเว้ย It's how people look at him. แต่เขากลัวสายตาที่คนอื่นมองมากกว่า Yeah. มันน่ากลัวนะเว้ย เวลาที่เราโดนมองว่า ไม่ปกติอะ
ไม่เห็นหน้าอายเลย มึงไม่เป็นเองอ่ะ มึงไม่เข้าใจหรอกน้องหมอก I stand him. I stand him so hard. Oh! Discrimination can come in many forms. That was bad enough for you, let alone being someone who can't see. พี่ถามไม่ดิ And also, he Rebellion. can't even see people's looks as well. He feels so self-conscious in and of himself. He can't actually see how people are reacting to him, which almost makes it worse because then, like, you're just constantly aware of เลือ it. กผมอะ ไม่รู้ดิ รู้แต่ว่าน้องเดย์เขาพนันว่า อย่างน้องหมอกเนี่ย อยู่ได้ไม่เกิน1 อาทิตย์หรอก Time to prove him wrong. แต่น้องหมอกเนี่ยควรจะดีใจนะ เพราะว่าคนที่ผ่านๆมาเนี่ย อยู่ได้ไม่เกิน3 วันก็ Really? Oh no. Even for that pay. He doesn't strike me as someone that would take that challenge lightly though. ข้าวกลางวันครับ วางไว้หน้าห้องเลย งั้นผมรอหน้าห้องแล้วกัน มีอะไรก็เรียกอะ ไม่ต้องรอ จะไปไหนก็ไป Okay, this kind of is the easiest job ever. Why would he quit if you're not even going to face him? You need เชี่ยแม่ง Whoa, that's Bye, not bye. nice. อุ้ย Oh, did he never learn to touch type? มนุษย์ชอบซื้อของสำเร็จรูปตามร้านค้า แต่ไม่มีหรอกนะ ร้านไหนที่จะหาซื้อมิตรภาพได้ เพราะแบบนี้มนุษย์เลยไม่มีเพื่อน Oh, he's listening to the story. แล้วถ้าฉันอยากมีเพื่อนล่ะ จะต้องทำยังไง เจ้าชายน้อยถาม เธอต้องทำให้ฉันเชื่อง สุนัขจิ้งจอกว่า และการที่จะทำให้ฉันเชื่อง เธอจะต้องใช้ความอดทนและเวลา เราจะนั่งข้างๆกัน โดยไม่พูดอะไร ใช้แววตาคุยกัน แล้วเราจะค่อยๆขยับมานั่งใกล้ๆกันวันละนิด So, in the last episode, if I remember rightly, they had that little snippet of the fox and the little prince story, and I believe Day was the prince and Mok was the fox. But with that snippet there, it feels like Day is the fox. So it is kind of like they alternate roles, and I really like that because it is like they both have to put the work in to understand each other. One person isn't the prince, one person isn't the fox. They are kind of a mesh of the two, and I feel like that is the same with all people. Everyone has a little bit of the fox and the prince in them. On surface value, Day looks like the prince because he's rich and he's in a high position of power, and Mok is this dirty, lower class servant person that doesn't seem to have any friends. But in reality, Day is the one that Mok is working for, and he is the one that needs to be tamed. Mok needs to have patience in order to tame him. Tame isn't the right word when it comes to a human, but like he needs to be patient with him to get on his good side, and he needs to be the one to put the work in order to get there. He will sit a little closer to me every day, so they will probably get closer day by day with the little steps that they take to get closer.
See, now if his room wasn't the tip that it was before, it would be even harder to find it. Actually, would it? Because when there is mess, it can like bounce up on things. It's probably rolled under his bed or something, so it's really hard to find. But if there was mess there, maybe it would have hit against something and it would have been closer to him. There's so many pros and cons to cleaning your room. I battle myself with them every day. He has to ask for help. คุณเข้ามาหน่อย You're gonna stink of cigarette smoke again. Every time, it's just as he smoked. Oh, but he's aware of it this time. Oh, okay. That's one way to do it, I suppose. ว่าไงคุณ ผมทำยาหยอดตาหล่นอ่ะ เดี๋ยวผมช่วยหาเท่าไหร่ The choice of wording as well. Oh my gosh, she said, I'll help you look, not I'll look for you. Oh. รู้ได้ไงนะแถวนี้แหละ ลองหาดู ปวดเป็นไงอ่ะคุณ ปวดเล็กๆ กลมๆอ่ะ โอ้เล็กๆด้วย งานยากเลยเขาเนี่ย ลองหาดีๆนะ It is so clean in here now. How the hell did they end up เจอ there? แล้วคุณ ให้ผมยอมให้คุณเลยปะ ไม่ต้องอ่ะ เอามานี่ พอเสื้อไหมเนี่ย เอ้า ก็ไหนคุณบอกมีกินบุหรี่ ไม่ใช่เหรอ สรุปให้ผมหยอดใช่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรอ่ะ You really stunned him into silence there. Day must be different with him because if other people quit after 3 days, I imagine he was kicking up such a stink, but he doesn't actually seem that bad here. คุณทำอะไรอ่ะ เวลาหยอดตาใหม่ๆเนี่ย จะมองเห็นชัดขึ้น แต่ก็ไม่มากหรอก แต่มันเป็น10 วิที่ชัดที่สุดของวัน For 10 seconds a day. อ๋ออยู่ตรงนี้ อันนี้แล้ว มาเร็ว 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 ไปตรงนู้นเร็ว อยู่นี่เอง ไปเลย Oh my god, the pure joy on his face จริงๆ almost อยู่คน makes เดียว you ใน want ตู้ to แค cry, บมันก็ doesn't เหงา it? ใช่ไหมล่ะ The room is his ปลา fish ทองความ tank. จำสั้นจะตาย จะไปเหงาได้ไง คุณรู้อะไรบ้างเนี่ย ตัวใหญ่ขึ้นปะเนี่ย Is he gonna take him out? อาหารเช้าพร้อมแล้วครับคุณหนู Oh, he's waking him up. That's broken rule number 1. ทำอะไรอ่ะ เปิดม่านไง จะได้เปิดหูเปิดตาบ้าง เปิดตา กวนตีนวะเนี่ย เฮ้ยคุณ Your eyes can วัน still นี้อากาศดี open. มากเลยนะ ลงไปกินข้าวข้างล่างแทนไป ไม่ไปอะ เฮ้ย หรือถ้าขี้เกียจเดินอ่ะ ให้ผมอุ้มไปก็ได้นะ ไป ไม่ไป ออกไปจากห้องผม ออกไปจากห้องผม ออกไป
เฮ้ยเดี๋ยว Oh yeah, it defo looks dirty now. ยังวะไม่แค่พังงาบอะนี่คุณล้างตู้ปลาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่เนี่ย รีบช่วยมันก่อน ถ้ามันตายเนี่ย ผมไล่คุณออก เอ้าเกี่ยวอะไรวะ Oh, did he fire them after 3 Well, days? what was Because then we that like makes a whole lot more sense. เกี่ยวอะไรอะปลาคุณไม่ใช่ปลาผม มือคุณก็ยังว่างอยู่ไม่ใช่เหรอ ก็รีบช่วยสิทำอะไรวะ เมื่อกี้มีเด็กคนนึงไม่ยอมออกจากห้องอยู่เลย As soon as it came to the fish, he was out of there. มันแก่แค่ไหนอ่ะเรียกผมเด็กเนี่ย ผมโตกว่าคุณแล้วกันครับไอ้น้องเดย์ รีบล้างให้เสร็จเลย แล้วก็ใส่ให้เหมือนเดิมด้วย นี่รถทั้งคันน่ะ ผมก็ประกอบมาแล้ว แค่เนี้ยให้หลับตาทำก็สบายมาก Pressure. คุณ Should try it มะลิ more ออกดอก often. แล้วเหรอ Oh, ใช่ออกแล้ว ไปดูไหมอะ ไม่เป็นไรอ่ะรีบทำให้เสร็จเถอะผมอยากขึ้นห้องแล้วอ่ะ you can still enjoy things, though. You can still smell flowers. มะลิเหรอ Again, he smiled. The simplest things do make you smile. มันเป็นไงเหรอ ภาพที่คุณเห็นนะ ก็เหมือนมองโลกผ่านถุงพลาสติกอะถ้าใกล้ๆเนี่ย ก็พอเห็นลางๆอะ ใกล้แค่ไหนอะ ก็เนี่ย ประมาณนี้แหละมั้ง คืบหนึ่งอะ คือ He's gonna do the thing, he's gonna do the thing. Yes! ทำไรอะ เอ้าไม่อยากรู้เหรอว่าหน้าผมเป็นไง He would never admit to it though. ไม่อยาก Yeah. ผมหิวข้าวแล้วอะนี่พาขึ้นห้องเร็ว ยังขึ้นไม่ได้ เมื่อกี้ตอนเราลงมา น้ำหกเต็มห้องเลย สงสัยวันเนี้ยคุณต้องเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวแล้วแหละ ร้อนนะคุณ She is doing such a great job. I can't even deal. So as I said last time, I used to work in a home for blind people, and the way he like touches things so tentatively, that is exactly how they used to do it.จะจ้องอีกนานปะ รู้ได้ไงเนี่ย You can still sense it. ก็มันรู้สึกได้ปะ Yeah. ปกติคุณพูดมากจะตาย นี่ถามจริงกินข้าวฝีมือแม่ทุกวันเนี่ย ไม่เบื่อเหรอคนรวยอย่างคุณนะสั่งอาหารหรูๆมากินที่บ้านทุกมื้อก็ได้ปะ ก็ไออาหารหรูๆที่ว่าเนี่ย แม่ผมก็เป็นคนวางสูตรไปให้ทั้งนั้นอะ In my opinion, home cooked food is way better than restaurant food. ไม่มีไข่ดาวด้วย เอาซอสแม่เดี๋ยวผมไปหยิบให้ เอาอยู่ทางขวามืออะ ไม่มีว่ะคุณมีแต่แก้วน้ำอะ He said on แก้ the วน้ำมัน right. อยู่ข้างล่าง บอกว่าบนชั้น หาดี หาดีๆแล้วไม่มีจริง
เจอแล้ว มันอยู่ใต้เตียงล้างจานเนี่ย วันหลังต้องลงมากินบ่อยๆแล้วมั้ง อ้าวเหรอ Under the sink feels like a คุณ weird รู้ไหม place to put it. ครั้งล่าสุดที่ผมลงมาเนี่ย ก็เพิ่งจะถอดเฟือกเอง ก็ตอนนี้มีผมแล้วอะจะกลัวอะไรอีกวะอุ๊ย สมมุมเดียวกับผมเลย คุณ ผมเคลียร์ห้องคุณเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวหลังกินข้าวเสร็จอะไปหาเรื่องหนุกๆทำกัน คุณมีโรงหนังในบ้านเนี่ย จะปล่อยให้ฝุ่นจับเนี่ยนะ คุณจะชวนผมดูหนังเนี่ยนะถามจริง ทำไมอะถึงคุณมองไม่เห็นอะแต่ก็ได้ยินไม่ใช่เหรอ ฟังแต่เสียงเนี่ย จะไปสนุกอะไรวะ ทำไม เคยลองแล้วเหรอ ถึงรู้ว่าไม่สนุกอะ It's worth a shot. ดูเรื่องนี้ปะ 4 แห้งเหรอ แห้ง อ๋อ แห้งอะไรนะ I wondered what that was then. ชีวิตยังตื่นเต้นไม่พอคุณชอบดูหนังผีเนี่ย เปล่า ผมก็เห็นคุณมีทั้ง4 แพร่ง 5 แพร่งเนี่ย ก็เลยนึกว่าหนังเรื่องนี้น่าจะดี ทำไม กลัวผีเหรอ กลัวจะตายแล้วเนี่ย ได้ยินแต่เสียงคนเดินไปเดินมา I mean, true. They've both been jinxed by their own words today. เฮียไม่ได้เจอพวกมึงนานสัตว์ ตามบายนะพวกมึงเฮ้ยไอ้เฮียเดมลงมาได้ไงวะ อ้าวเดย์กลับอเมริกาตอนไหนอะ เป็นไงบ้างวะ มึงไปอยู่เมืองไหนมาวะเดย์ เฮ้ย เฮ้ย คุณ เด Oh dear. เดเด เฮ้ยใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยเด เด้คุณ เดเด Oh no, this is horrible. คุณ กูไม่รู้มึงจะลงมา ไอ้หมอไปดูมันหน่อยดิ Oh god. So they've been telling people that he went to the USA instead of the truth. God, does this mean he hasn't seen anyone in a year? Like I assumed he distanced himself. That mean he's not seen like his badminton partner, his badminton coach. Do they even know? Oh my god. But he was speaking last episode as if he thought there was a chance he might get better, wasn't he? And then Knight was like face back to not going to get better. So I guess by lying, it still clings on to that bit of hope that someday you'll come back as you always were. But man, and now, just as he finally got him downstairs and they were sat watching a film, he's brought in outsiders. Now he's embarrassed himself in front of them. It's going to be hard getting him out of that room again. Knight! I don't hate Knight, but like, man, this is not going to do him any favours in Dave's eyes because that has just created a really embarrassing moment for him because he panicked and then falling over is embarrassing anyway, let alone in his position, having to scramble his way out of that situation. ได้พี่ น้องเป็นไรวะ เดี๋ยวกูเล่าให้ฟังมาหลัง คุณ ผมเอง คุณ คุณ ผมเองเปิดประตูหน่อย คุณเข้าใจหรือยังอะว่าทำไมผมไม่อยากลงไปอะ
In case he sees people. เฮ้ย คุณจะไปแคร์คนอื่นทำไมวะ นี่มันชีวิตคุณนะเว้ย You're allowed to live in คิด your ว่า own ผมไม่เคยโดน house. คนอื่นดูถูกหรือไง คุณคิดว่าผมเหมือนคุณเหรอวะ ไม่เหมือน อย่างนั้นคุณก็มีเงิน มีบ้าน มีครอบครัวที่เขาเป็นห่วงคุณอะแค่นี้ไม่พออีกเหรอวะ เงินแลกกันไหมล่ะ เอาตาคุณมาแล้วของทุกอย่างของผมไปกล้าแลกไหมล่ะทุกคนแม่งก็พูดอยู่นั่นแหละว่าเข้าใจอ่ะแต่สุดท้ายอ่ะคุณแม่งก็ไม่มีวันเข้าใจหรอกเวลาที่คุณส่องกระจกอ่ะแล้วคุณมองไม่เห็นตัวเองคนเดิมอ่ะเฮ้งรู้สึกยังไงคุณไม่ Oh my god. Oh, it's so good at posing these kind of questions because Mork has lost his family. He has no parents, his sister killed herself. There's a chance he would trade his vision to have that back. It is the example. Day is overlooking how important his family is because of the thing he's lost. Whereas for Mork, he has his vision, but he doesn't have his family. So he knows how it feels to lose that, and Day knows how it feels to lose the vision. So they would probably both trade what they've got for the opposite thing. As I said earlier, you don't know what you have until you lose it. You don't know how important things are until you don't have it anymore, which is why you should appreciate everything you have. Day is just so stuck in this darkness, he doesn't see any happiness in his life, any good. He's lost his vision, so he's stuffed. Say he'd trade his money and his family for his vision back. To Mork, as someone who's lost all that and doesn't have all that, that's like a knife in his chest, because it's like I am experiencing so much pain, you don't want to feel this. They both have pain, but neither can understand it because they haven't been there. You've never been there, as it says on the screen. Mork can't fully understand Day's predicament, but Day is nowhere near understanding Mork's either because he doesn't even know about it. Day is in constant pain grieving the life he lost, whereas Mork has suppressed his pain with his sister. Again, a year on, he hasn't processed that either. It happened on the same day, both Day losing his vision and Mork losing his sister, and neither of them are anywhere near getting over it. Mork never got over the death of his sister. He kind of suppressed it down and hasn't allowed him to actually feel it yet, whereas Day's not making any effort to step outside of his safety bubble inside his room, which is why they both need each other. They need to understand each other's pain to appreciate what they do have and how they can still enjoy life. ไม่เคยเป็นอ่ะคุณไม่รู้สึกหรอกเป็นไรอ่ะเงียบทำไมอ่ะ ผมขอโทษ ให้ผมเข้าไปหาได้ปะ He could easily bite back with his own situation, but I don't think he's ready to open up about that kind of thing yet. And also, it's not a good thing to say, is it? Like, yeah, I lost my sister. I would so trade places with you. It doesn't help.พี่ลุง หนูซื้อยำของโปรดของพี่มาฝากอ่ะลุง พี่ลุง God, that's how she chose to do it. Oh my god, he thinks Day's gonna do the same thing.
doesn't want to lose someone like that again. Oh god. Oh god. Oh Hey, no. ผมเอง Oh my เข้ามา god. ทำไมเนี่ย ผมแค่เป็นห่วงคุณอะเฮ้ยคุณไม่เป็นไรใช่ปะ ปล่อยผม เฮ้ยคุณขอโทษที่พูดจาแบบนั้นอะ ออกไป ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเห็นคุณ ผ แบบ มไล่คุณออก To be honest, it's so valid. That is such a vulnerable position for him. God. พี่ชื่อพอใจนะ Obviously, I get why Mork did it. He suddenly let that fear rise up into him. It all came crashing back. What happened with his sister, and he doesn't want to see anyone get driven to that again. Yeah, that could happen today at any time. Anyone could just barge into his room and he could be there naked or doing God knows what, and he would never feel safe and have that privacy. This is his safety net that he's kept himself enclosed in, and with Mork just barging in and intruding in on that and seeing him naked, that strips away your safety net. It's like if someone broke into your home, you wouldn't feel safe there anymore, even though it's supposed to be the place you're safest. That was so hard to watch. Oh my goodness. สุนัขจิ้งจอกว่า แล้วถ้าฉันอยากมีเพื่อนล่ะ จะต้องทำยังไง เจ้าชายน้อยถาม เธอต้องทำให้ฉันเชื่อง สุนัขจิ้งจอกว่า และการที่จะทำให้ฉันเชื่อง เธอจะต้องใช้ความอดทนและเวลา เราจะนั่งข้างๆกัน โดยไม่พูดอะไร ใช้แววตาคุยกัน แล้วเราจะค่อยๆขยับมานั่งใกล้ๆกันวันละนิด วันละนิด ที่สำคัญที่สุด เธอต้องมาหาฉันเวลาเดิม เช่น ถ้าเธอเคยมาตอนบ่าย4 โมง สัก3 โมงฉันก็จะมีความสุข ยิ่งใกล้4 โมงฉันก็จะตื่นเต้น กระโดดโลดเต้นไปมา ฉันจะทำให้เธอได้เห็นว่า ฉันมีความสุขแค่ไหน ให้เวลาตัวเองหน่อย พี่เข้าใจนะว่า การอยู่กับคนตาดีอะมันไม่ง่าย ทำไรอ่ะ เอาไม่อยากรู้เหรอว่าหน้าผมเป็นไง ผมไล่คุณออก He's the only one that's made any effort to get to know him. But no one else asked any of those questions. He came out by himself. Oh my god. เดี๋ยวกูไปดูเอง Is he excited? Does he think it's him? มาหาใครครับ หนูเป็นเพื่อนหมอก อ๋อ เมื่อคืนหมอกบอกแล้วล่ะ เดี๋ยวโอนเงินส่วนที่ค้างให้นะ แล้วก็ เปล่าค่ะ หนูมาหาดี ทางนี้ครับ I wonder what she's here for then. ไอเดย์ไอหมอกมันให้เพื่อนมาหา มีอะไรก็เคลียร์กันเองแล้วกัน It looks so dark in here now. I didn't really notice the lighting before, but now it feels like it's really dull and dreary. Ờ, พี่ชื่อพอใจนะ เป็นเพื่อนพี่หมอก ครับ
ไอ้หมอมันฝากนี่มาให้น้องอะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรเอ้ยมาเดี๋ยวพี่ช่วยมันเป็นรองเท้าแตะอยู่บ้านอะ Oh, เปล่า stop him stomping his feet. เดี๋ยวหมีวะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอะสีส้มๆอะน้อง It's a fish. Did she say a bear? That is not a bear. เดลเคยเดินลงมาข้างล่างแล้วก็เตะเข้าของลงหลังจากนั้นเขาก็เลยอยู่แต่ในห้อง ก็ปล่อยให้กินเองไม่เป็นแบบนี้โอ้ยเชี่ยส่งมุมเดียวผมเลย ก็เท่านี้แหละงั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะไม่กลัวแล้วพี่ ว่าไง พาผมไปหาเขาได้ไหมพี่ Outside? Wow. God, he's breaking him out of his comfort zone. He's not even there. เนี่ยถึงแล้วไอ้หมอมันนั่งอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยคือพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นน่ะตอนมันกลับมาอยู่ๆมันก็เอาผ้ามาปิดตาแล้วก็มากินมานอนอยู่ที่เนี่ย He's trying his best to understand what it feels พี่อะให้มัน like. กลับบ้านแล้วนะแต่มันไม่ยอมกลับอ่ะจนคนแถวเนี้ยเขาคิดว่ามันเป็นบ้ากันไปหมดแล้ว People are looking at him. He knows how it feels to be looked at now. Does his t-shirt say fart? อ้าวคุณ เล่นบ้าอะไรของคุณเนี่ย อยากตาบอดเหรอ ผมแค่อยากเข้าใจอ่ะ Yeah, I don't think he คิด wants ว่า to ทำแค่ be. เนี้ยเราจะเข้าใจผมแล้ว It's a start. It's more than anyone else has ever tried. นั่งก่อนปะ Mork really is one of a kind, isn't he? Like, he lost his sister to suicide and he never even knew she felt that way. Now he's worried for Day because he knows that Day feels so low, and he's doing this to try and understand how he feels and understand how he has to live and understand his pain almost, because he wants to make it better. He doesn't want him to be driven to suicide like his sister was, and he feels like he failed her by never noticing it. So now he's really putting himself in Day's shoes. Even though he's been fired though, like there's no guarantee that Day's gonna take him back, but he still wanted to do it just for himself, to understand it. Day said no one understands, so he wanted to be that person to understand it for him, whether it's out of romantic feelings or not. He is a great person. ไหนเข้าใจยังไงผมเล่าให้ฟังดิ เข้าใจว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผมแม่งไม่เคยเข้าใจอะไรคุณเลยพูดจาอะไรโง่ๆใส่คุณแบบนั้นนะขนาดผมแค่ปิดตาเนี่ยผมยังรู้สึกได้เลยว่าสายตาคนรอบตัวแม่งโคตรน่ากลัว ไม่ดิสายตาคนอื่นไม่ได้น่ากลัวหรอกแต่การที่เรามองไม่เห็นไม่รู้ว่าเขารู้สึกไงกับเราต่างหากที่มันน่ากลัว It's knowing that people are staring at you, but you don't know what they're thinking.
โอ้ Okay, why are people saying that? He could actually be blind and they're saying that to him. It's discrimination though, isn't it? ประกันเลยครับ Why are you telling him to move? Oh my ไม่รวม god. ที่ผมเดินเตะเสาไฟไปอีก That 4 makes ร me อบ so นะ mad for actual people who can't see. ขนาดเป็นตลาดที่ผมเดินทุกวันแท้ๆคุณ ผมขอโทษนะ ที่เคยพูดจาไม่ดีใส่คุณ แก้ผ้าให้คนแถวนี้ด้วยแล้วผมจะยกโทษให้ Oh my god, that's a bit far. เอาจริงเหรอ กล้าปะล่ะเฮ้ยล้อเล่นสงสารชาวบ้านเขา ให้คนไปส่งผมที่บ้านอ่ะ ก็พอแล้ว ไปส่งเหรอ ดิ คุณเป็นคนดูแลผมนะหรือจะให้ผมขับเอง Yay! You took him back real fast. But I mean, what kind of dedication was that? That was amazing. Oh, that's freedom, isn't it? Oh. คุณ ก่อนกลับผมแวะซื้ออะไรหน่อยนะ Just an excuse to keep him out a bit longer, is it? เร็วๆคุณเดี๋ยวปลามันตาย Let's for another fish. ปล่อยแล้วนะ He's got a... Oh my Mm, god! son. So he's got a friend! So the fish isn't lonely anymore, just like Day. โอ้โห ดีด้าใหญ่เลยนะ ดีใจที่ได้เจอเพื่อนใหม่เลย Oh my god. I swear to god if the fish dies, I'm getting rid of this คุณตั้งชื่อ metaphor. ให้มันด้วยเหรอคุณตัวเก่าคุณตั้งชื่อว่าอะไรนะ ฮะ Huh? เดน้อยอ่ะ Oh! ก็ไอ้ไหนมันตั้งให้อ่ะ มันซื้อมาแล้วก็เอามาไว้ในนี้ ผมไม่ได้อยากเลี้ยงสักหน่อย อ๋อ โอเค And look how much you love it ถ้า now. ตัวเก่าชื่อเดน้อยเนี่ย ตัวที่ผมซื้อมา จะชื่อว่าอะไรดี It's นะ gotta be little Mork, come on. ตัวนี้ชื่อบิ๊กหมอกแล้วกัน เราอะข่มกันดีกว่า แต่ปลาเนี่ย มันทำปากบอกว่าชอบนะเนี่ย Oh, sure. คุณพูดดิ ชอบ ชอบ พูด ชอบ เนี่ยแสดงว่าชอบใช่ปะ เฮ้ยคุณ บิ๊กหมอกกับเดย์น้อยเนี่ย มันคุยกันใหญ่เลยว่ะ So they are. To be fair, one of the fish is bigger than the other, and if that is Big Mork, it kind of is accurate. He's diverted his gaze. Ah! He does want to know now. นี่อยู่ตรงนี้ ไป
มานี่แล้วมานี่แล้วมาเร็วเดน้อยมานี่ Oh, he's happy again. ไม่เอาแล้วนะเดน้อย The smile turned into a shy smile. นี่เร็วนี่ It feels very Romeo and Juliet-esque, doesn't it? Oh no! We come to the end. Oh yeah, okay. Alright. This is so good, guys. สอบกันแต่ชาร์จโทรศัพท์หูฟัง Jay has smiled twice in the preview. Oh my goodness, things are looking หู up. ฟัง He found his phone charger as well. Good to know. ผมหาหนังสือเล่มหนึ่งอยู่ชื่อ Last Twilight จนกว่าแสงสุดท้ายจะหายไป ผมรู้จักร้านหนังสือเก่าร้านหนึ่งสนใจปะนี่ครั้งแรกเลยเนี่ยที่ผมมาห้องร้องเฟียกับคนอื่นเนี่ย เราคิดว่าผมเคยอ่ะ Not this again! No, stop this. I hate that. Next episode, it looks like they're going to be really on better terms. It looked like there was a lot of happy, fun times in that preview, so I am living for that. So excited to see Day becoming a lot more happier, and Mhok as well, but Day especially, I think, because he's the one that voices his pain more. Being able to see him smile is like free therapy, isn't it? It's so nice. And you can see how he is growing to like Mork. Like, he took him back after being fired, even though he's like, oh, he's only gonna last a week, and he fired him. He does actually enjoy spending time with him. He came downstairs on his own and picked up that DVD again, didn't he? Because he missed him. He did take him out of his comfort zone even for a short time, and he wanted that back. Listening to that story about being excited to see him, he is starting to feel those excited feelings about having that friend come over. And I really love the parallel with the fishies at the end, and how that is so real Mork and real Day. Little Day, big Mork. I'm trying to speak really fast because my laptop is about to die, so I can't talk for very long, although I think I paused enough in this episode anyway. Safe to say, I'm loving it. Can't wait to see the next one, and I stan Peon. That's for today, guys. I've watched my reaction to episode 2 of Last Twilight. If you want to watch my uncut reactions, the link to the Patreon page will be in the description below. Leave a like if you enjoyed, and I'll see you next time for episode 3. Bye!